Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim wa sallim tasliman katsiran bi rahmatika arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. عدد خلقه تعالى ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا انفعنا ما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفقه أهلنا وأحبابنا وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. وردنا والمسلمين إلى دينك ردا جميلا يا أكرم الأكرمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah alamin. Kita bersyukur kepada Allah. Kita jumpa lagi dalam pertemuan mingguan Rabu malam Kamis di Masjid Al-Amir Haji Maryam Jerudong, Brunei Darussalam, dengan tajuk Mutiara Kitab Turas. Kitab Turas mungkin ada yang sudah biasa dengar, ada yang belum biasa. Kitab Turas, kitab yang dikarang oleh ulama-ulama pada zaman silam. Contohnya ada di sini ya. Contohnya ada di sini. Kalau di alam Melayu ini pada umumnya kitab Turas itu bahasa Melayu ya. Tapi kitab Turas itu merangkumi bahasa Arab dan bahasa Melayu dan bahasa lain juga. Termasuk bahasa Urdu, bahasa Farsi, bahasa Turki, bahasa umat Islam lah pada umumnya. Yang mau dibincang hari ini kitab Tajul Arus yang dikaji di Kupu SB dari masa ke semasa. Tajul Arus kembar kepada buku Hikam. Buku Hikam sudah banyak kajian dibuat di masjid-masjid, di balai ibadat, di surau-surau. Termasuk saya ingat di balai ibadat Kampung Mata-Mata ada di sana kajian kitab Hikam. Pengarang yang sama juga mengarang buku Tajul Arus. Tajul Arus ini sangat bagus menjadi bahan renungan menjelang Ramadan. Karena bulan Ramadan bulan keampunan. Bulan keampunan. Pastikan kita berniat nak berbaik-baik dengan Allah, nak ingin berhijrah, nak ingin berubah. Kalau orang masuk Ramadan tidak berniat nak berubah, berarti salah. Bulan Ramadan bulan keampunan, kita berniat nak semakin baik, semakin taat, semakin istiqamah, semakin cinta masjid, semakin cinta Al-Quran, semakin cinta ilmu. Begitu niatnya ya. Karena bulan Ramadan bulan keampunan. Man shama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Hadis yang selalu disorot disebut bila berbicara tentang Ramadan. Siapa yang bersiam Ramadan dengan iman dan ihtisab, ingin mencari prestasi yang terbaik dalam bulan Ramadan. Ihtisab itu boleh kita terjemahkan ingin meraih prestasi yang terbaik. Kadang-kadang kalau sebut prestasi orang itu paham. Kalau sebut ihtisab tak paham. Ihtisab dengan niat masuk Ramadan ingin meraih prestasi yang terbaik. Siapa yang bersiam Ramadan dan puasa Ramadan dengan niat ingin meningkatkan keimanannya dan meningkatkan prestasinya pada sisi Allah, terhapus dosa terdahulu. Ini target kita. Untuk mencapai target ini, kita lihatlah di sini betapa pahitnya risiko dosa, betapa sedihnya ya pendosa ini. Dalam kitab Tajul Arus saja disebut 27, mungkin lebih kalau nak dihitung semuanya. Yang tertera di sini
27 kesan dosa, risiko dosa. 1, pendosa mencabuli janji setia dengan Allah. Bila orang itu buat dosa, janjinya terjejas. Kita ini wajib membarui janji hari-hari. Wajib berikrar membarui janji waktu kita bersyahadah. Syahadah wajib. Bila kita bersyahadah asyhadu an la ilaha illallah, itu membarui janji. Dalam salat fardu, dalam salat sunat, dia jadi rukun. Semasa baca tahiyat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Semasa mendengar azan dikumandangkan, asyhadu an la ilaha illallah, itu membarui janji dengan Allah. Asyhadu anna muhammadar rasulullah membarui syahadah Allah, ketauhidan, dan syahadah risalah ke Rasulullah Muhammad SAW. Bila orang itu bersyahadah, mengucap syahadat, kemudian dia buat dosa, syahadatnya tadi rusak. Batal tidaklah ya, tapi rusak. Tapi di sini cakap mencabuli janji. Itu yang kita baru juga waktu kita membaca Sayyidul Istighfar. Tengok di belakangnya ada teksnya, Allahumma anta rabbi, engkaulah ya Allah Rabbi, la ilaha illa ant, tiada ilah selainmu ya Allah. Khalaqtani wa ana abduk, saya adalah makhluk ciptaanmu, saya juga hambamu. Wa ana ala ahdik, saya ini iltizam dan setia terhadap janji setia terhadapmu ani. Dalam Sayyidul Istighfar ada ikrar kesetiaan terhadap janji setia dengan Allah. Mastata'tu, sebatas kemampuanku, mana yang dapat kulakukan. Subhanallah, memang ada di situ ya. Jadi bila orang buat dosa, janjinya terjejas, kata pengarang kitab Tajul Arus. Yang kedua juga, poin yang kedua, pemaksiat membuka ikatan tali kasih sayang dengan Allah. Kita ini orang beriman dengan Allah, orang beriman kepada Allah, wajib mencintai Allah. Orang beriman dengan Allah wajib mencintai Allah. Ada ayat dalam surah Al-Maidah atau surah Al-A'raf, yuhibbuhum wa yuhibbunah. Orang beriman itu dicintai Allah, orang itu juga mencintai Allah. Boleh dilihat ya, bagi yang buka Quran senang ya, boleh dilihat. Bismillahirrahmanirrahim. Yuhibbuhum wa yuhibbunah, mereka mencintai Allah, Allah mencintainya. Begitulah seharusnya. Bila orang itu berbuat dosa, maka tali cinta tadi terjejas. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Tali cinta tadi terjejas ya. Yuhibbuhum wa yuhibbunah. Orang itu mencintai Allah, Allah juga mencintai mereka. Bila orang itu terlanjur membuat kesalahan, maka tali cinta tadi terputus sejenak. Kecuali kalau mereka kembali bertobat kepada Allah, maka nanti tali itu tersambung lagi ya. Berikutnya, melawan dan mencabar aturan Allah. Orang yang berbuat dosa itu dia mencabar. Orang yang tak tutup aurat itu dia mencabar hukum syarak, betul. Yang berpakaian tak ikut syariat itu dia mencabar. Macam dia bercakap, saya tak peduli lah, saya tak takut lah. Macam itulah. Bila dia seorang muslimah, kalau dia tak tutup aurat dengan sempurna, seakan-akan dia menantang, mencabar. Saya tak peduli, saya tak takut, saya tak risau. Begitulah kira-kira maksudnya.
La haula wala quwwata illa billah. Pada yang masa yang sama orang itu juga menuruti hawa nafsu yang jahat. Bukan lagi menuruti Allah. Orang itu terkategori mentaati nafsu yang jahat. Subhanallah. Patutnya nafsu itu dididik menjadi nafsu yang baik. Kata ulama, ada 3 garis besar kategori nafsu ini. Nafsu yang jahat itu nafsu al-ammarah bisu' namanya. Nafsu yang baik itu nafsu al-mutmainnah. Itu juga dikaji dalam menyorot kitab turas di Kupu SB tentang nafsu. Kita ini wajib mengetahui nafsu. Wajib mengetahui kategori nafsu. Karena dalam Quran nafsu yang bisa satu saja, nafsul mutmainnah. Itu yang dilagau masuk surga. Ayat itu biasa kita baca ya. Nafsu mutmainnah ini yang dilagau masuk surga. Suratul Fajar ya, di penghujung Suratul Fajar halaman 594 ayat 27, 28, 29, 30. Ayat ini selalu dibaca masa bertahlil, masa membaca tahlil. Tapi kadang orang tuh dia mungkin tahu, mungkin tak tahu waktu dia baca ya. Tengok kita lihat ayatnya di sini ayat 27, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Nah, namanya nafsul mutmainnah. Itu nafsu yang bisa. Bila orang itu membuat ataupun melakukan dosa, maka dia terikuti nafsu yang jahat yang disebut dalam surah Yusuf, nafsu al-ammarah bisu, ataupun yang disebut dalam surah Al-Qiyamah nafsu al-lawwamah. Di sini disebut ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai mukmin yang memiliki nafsul mutmainnah. Apa itu nafsu mutmainnah? Nafsu yang tenang, tentram, reda, happy, bahagia dengan berbuat taat, takut berbuat maksiat. Apa itu nafsu mutmainnah? Kata ulama, nafsu yang berdangan dengan malaikat. Nah, bila cerita bab nafsu ni, bab nafsu, kata ulama nafsu yang jahat yang disebut dalam surah Yusuf, wa ma ubarri'u nafsi innan nafsal ammaratun bisu'. Nafsu jahat itu dangannya, partnernya iblis. Tengok halaman 242 ya, surah Yusuf, wa ma ubarri'u nafsi innan nafsal ammaratun bisu'. Ini nafsu yang paling jahat, yang tak payah pergi masjid, tak ada agenda masjid dalam pikirannya. Azan itu tak peduli dia. Azan berkumandang 5 kali sehari semalam, mungkin dia gelisah dengan azan. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Sasak dengan azan. Itu nafsu al-ammarah. La haula wala quwwata illa billah. Bila orang itu berbuat dosa, maka dia akan mentaati nafsu jahat yang disokong oleh syaitan iblis. Manusia ini 24 jam ada partnernya, ada teman setianya, ada karinnya. Nah, dalam bahasa Quran karin itu yang menjadi sorotan 2 Jumat yang lepas ya di Tutong tentang karin. 2 jam di sana penuh dewan tu bicara tentang karin. Jemaah masih kehausan lagi, masih mau lagi. 2 jam bicara tentang karin. Jemaah tidak gelisah, tidak ngalih, tidak penat. Wajib mengenal karin ini. Nafsul mutmainnah, karinnya malaikat. Apa tandanya? Mudah berbuat ketaatan. Malaikat mengingatkannya tentang time salat. Agar haji katanya, setengah jam lagi ni salat ni. Dia mesti siap haji itu. Haji itu pun kalau boleh dia nak mendengar azan di masjid
bukan di jalan. Orang yang tinggi level nafsu mutmainnahnya, dia mendengar azan di masjid, sebelum azan dia sudah ada di masjid. Subhanallah. Mungkin dia sudah bertasbih, berzikir, baca Quran, dia sudah siap untuk menghadap Allah. Lepas sholat, kadang dia sambung lagi baca Quran, lagi berzikir lagi, ataupun dia sambung di rumah. Begitulah ya. Nomor 5, membuka pakaian malu atau pendosa, tidak ada rasa malu. Malu ini pakaian orang beriman. Al-haya'u minal iman dalam hadis itu. Malu itu termasuk iman. An-nazafatu minal iman, kita biasa dengar. Kebersihan itu sebagian iman. Malu juga, bila orang berbuat dosa, malunya hilang. La haula quwwata illa billah. Seterusnya, bila orang berbuat dosa ringan, melakukan kemurkaan Allah. Kata ulama, dosa akan melahirkan dosa. Bila orang berbuat dosa, dosa itu akan beranak. Satu dosa mungkin melahirkan 2, 3, 4, mungkin 10 dosa. Subhanallah. Dosa melahirkan dosa. Itulah. Ada lagi di sini berkenaan dengan kesan zahir. Tadi itu ada yang zahir, ada yang batin ya. Tapi siapa tuh pengarang buku Tajul Arus membagikan lagi ada kesan yang jelas dan nyata. Contohnya apa? Anggota badan akan tergendala fungsinya. Bila orang berbuat dosa, mata tak mau tengok Quran. Mata itu tergendala. Mata tak mau tengok jalan ke masjid. Kaki tak mau melangkah ke masjid. Tangan tak mau pegang Quran. Telinga tak mau mendengar yang bisai. Anggota badan akan tergendala fungsinya disebabkan dosa. La haula quwwata illa billah. Fungsi anggota badan akan tergendala, terjejas, disebabkan risiko dosa tadi. Subhanallah, subhanallah. Lalu mata cenderung melihat yang haram. Mata tak mau melihat yang bisa, cenderung melihat yang haram. Mata juga susah nak menangis. Menangis ini ya agenda harian mukmin patutnya. Orang mukmin patutnya hari-hari menangis. Bila saatnya, saat yang paling baik menjelang terbit fajar. Bangunlah 1 jam sebelum azan subuh, paling lambat setengah jam, duduklah di atas sejadah, sembahyang istighfarlah, cobalah menangis di ujung malam. Bila orang itu mau menangis, orang itu akan termasuk ke dalam 7 golongan pilihan Allah yang bernaung di bawah naungan Allah nanti dari kiamat. 7 golongan istimewa ya. Satu di antaranya, rajulun zakarallah khalian fafadat ainah. Orang yang bangun menyendiri seorang diri ya, tidak ada orang yang tahu. Istri masih tidur, dia sudah bangun, dia sudah menangis. Kalau orang itu buat dosa katanya susah nak menangis, air matanya tersekat. Subhanallah, subhanallah. Anggota badan malas melakukan ketaatan dan amal saleh. Jangan cakap nak tahajud ya. Memang susah. La haula quwwata illa billah. Jangan cakap nak sembahyang sunat. Kalau orang tu sembahyang sunat di rumah ya, dibandingkan dengan sembahyang sunat di masjid, sembahyang sunat di rumah 2 rakaat menyamai sembahyang di masjid 50 rakaat. Sembahyang sunat di rumah 2 rakaat menyamai sembahyang sunat 50 rakaat di masjid. Maka Rasulullah dan para sahabat, mereka rata-rata sembahyang sunatnya di rumah, bukan di masjid. Sembahyang di masjid sembahyang fardu. Sembahyang fardu di masjid, tak di rumah. Sembahyang fardu di masjid 2 rakaat, contohnya sembahyang subuh, menyamai 50 rakaat sembahyang di rumah. Sembahyang fardu. Kalau sembahyang sunat terbalik ya. Sembahyang sunat di rumah menyamai sembahyang sunat di masjid 50 rakaat, 25 kali ganda. Subhanallah. Kita kena rebut nih. Kalau malas membuat ketaatan,
Sembahyang sunat di rumah berarti orang itu kena risiko dosa. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Anggota badan malas melakukan ketaatan dan amal saleh. Patutnya kalau ikut agenda Rasulullah dan para sahabat zaman dulu, balik sembahyang Isya mereka sembahyang di rumah, mereka baca Quran. Ada yang sembahyang witir 11 rakaat sebelum tidur. Ada juga sahabat Nabi yang sembahyang witir, selajur tahajud, bangun tidur. Dia ada dua pilihan. Ada dua pilihan. Sama ada mau sembahyang sebelum tidur, kalau takut tak terbangun, ataupun kalau confirm mau bangun, bagus dibuat lepas tidur. Tapi kalau dosa banyak katanya, anggota badan tak terdaya nak melakukan ibadah, tergendala semuanya. Tidak mendinding diri dari perkara haram. Asal jumpa yang haram dia buat. Jumpa yang haram dia tengok. Jumpa yang haram dia berinteraksi. Dinding dan protection dengan yang haram itu tak ada. Disebabkan risiko dosa tadi. Memberi keutamaan terhadap perkara kesyahwatan. La haula wala quwwata illa billah. Sama pahitnya dengan yang di atas ya. Melenyapkan keindahan ketaatan. Tidak ada ceria, tidak ada kelazatan, tidak ada khusyuk. Ada lagi berbagai kesan batin. Hati jadi keras, membatu. Bila orang buat dosa, semakin buat dosa hatinya semakin keras. Bila hati sudah keras, seperti yang dikatakan di atas tadi, susah nak menangis, susah nak menangis. Orang buat dosa menuruti kehendak dan desakan nafsu hampir sama dengan yang di bawah tadi ya. Dengan nomor 4 tadi sama. Dada jadi sempit dan sesak, malah susah menerima kebenaran. Pendosa susah menerima kebenaran, susah mendengar kebenaran. Tidak mau bincang tentang kebenaran, tidak mau berfikir tentang kebenaran. Lenyap keindahan dan kemanisan ibadat, tidak ceria ibadatnya. Mempertebal hijab yang menyekat nur, terhindar dari nur. Semuanya ini perkara yang berkenaan dengan batin ya. Tunduk kepada kehendak nafsu, hampir sama dengan di atas tadi juga. Hidup dalam lilitan keraguan, tersekat dari keyakinan. Orang yang berdosa dia tak yakin. Keyakinannya terjejas, keimanannya terjejas. Kalau dia yakin dia tak akan buat dosa ya. Penyebab lupa akhirat dan azab akhirat yang panjang. La haula wala quwwata illa billah. Orang tu bila lupa nak mati, lupa alam kubur, lupa pada mahsyar, itu bermasalah tu. Mengingat saat nak bertarung dengan maut, mendidik orang tu untuk taat kepada Allah. Mengingat saat terbaring dalam kubur, mendidik orang tu untuk taat kepada Allah. Mengingat suasana di padang mahsyar, mendidik orang untuk taat kepada Allah. Bila orang itu buat dosa, tak ingat nak mati. Tak ingat nak mati. Tak ingat saat berbangkit. Tak difikirkannya. Pernah satu ketika Rasulullah SAW bersama sahabat ya. Para sahabat risau. Sewaktu Nabi Muhammad mengatakan bahwa tempoh di hari kiamat itu nanti proses muhasabah, proses penimbangan amal ibadat, proses berhisab, katanya temponya 50.000 tahun. 50.000 tahun. Subhanallah. Kata sahabat, patah aja ya Rasulullah 50.000 tahun. Sahabat takut. Pernah juga Rasulullah bersama Aisyah, istri kesayangannya. Waktu itu Rasulullah melimpang, Pak. Kepala Rasulullah di atas pangkuan haribaan Aisyah. Suami dengan istrinya, kepala suami berada di atas haribaan pangkuan Aisyah. Lalu Aisyah menangis. Air mata Aisyah jatuh ke pipi Rasulullah SAW, membasahi muka Nabi Muhammad. Hebat ceritanya ya.
Lalu Nabi Muhammad bertanya, kenapa adinda menangis? Kata Aisyah, apa? Adakah suami, adakah kekanda nanti akan ingat adinda di sana? Adakah suami akan ingat istrinya nanti di hari kemudian? Tengok tuh ya, yang ingatnya hari kemudian, Pak. Subhanallah. Kata Rasulullah, 3 posisi, 3 keadaan orang itu tak ingat orang lain. Ada 3 peristiwa penting di hari kemudian. Suami tak ingat istri, istri tak ingat suami, tak ingat anak, tak ingat cucu, tak ingat orang yang disayang. Yang 3 itu katanya waktu menerima lembaran amal, waktu berhisab, waktu meniti sirat. 3 posisi ini katanya anda ingat katanya. Itu maka Aisyah tuh sempat menangis, teringat hari kiamat. Kita kalau baca Quran ya, dah sering disebut setiap halaman jarang yang tidak ada peringatan tentang hari kiamat. Setiap halaman peringatan tentang surga neraka hari kiamat, surga neraka hari kiamat. Jadi bila orang tak ingat hari kiamat, orang yang lupa kepada hari kiamat, itu hatinya sudah sakit. Sakit apa? Lebih bahaya daripada COVID-19. Cinta dunia yang akan membinasakan kehidupannya. Cuma dikatakan di sini nomor 21 penyebab lupa akhirat dan azab akhirat yang panjang yang 50.000 tahun tak ingat. Subhanallah. Itu maka dikatakan sahabat, patah jua ya Rasulullah 50.000 tahun. Kemudian Rasulullah membujuk sahabat, yang 50.000 tahun itu bagi orang yang banyak kes. Sebelum meninggal, sebelum masuk Ramadan, tidak berbaik-baik dengan Allah, tidak bertaubat. Lalu dia meninggal membawa kes yang banyak. Nanti akan dibuka lah filenya, dibuka lah dia punya rekod. Kata Rasulullah, orang yang membaiki rekodnya, yang menilai dosanya, masuk bulan Ramadan dengan niat yang ikhlas seperti yang dikatakan tadi, ingin mencari prestasi yang terbaik Ramadan ini. Bila dia meninggal, rekodnya cemerlang. Kata Rasulullah, orang itu nanti di sana di hari pembalasan, tempoh dia berada di hari kiamat itu sebelum masuk surga, temponya hanya 1 selama 1 solat fardu di dunia saja. Ini yang mau difikirkan. Bila tak ingat nih, orang tadi berbahaya ya, berbahaya. Perlu rawatan intensif, perlu rawatan intensif. Subhanallah, subhanallah. Bertukar status dan nama si pendosa pada si Allah Al-Maula Subhanahu wa taala. Orang yang berbuat dosa statusnya bertukar tuh. Jadi asi, pemaksiat. Jadi muznib, pendosa. Jadi fasik. Jadi mujrim, penjahat. Banyak namanya dalam Quran. Di sini sebut ada musik. Musik itu jahat. Orang yang baik itu muhsin ataupun saleh. Orang yang buat dosa mana dikatakan saleh lagi? Dia sudah dikatakan musik. Subhanallah, subhanallah. Ada cerita ya, cerita di zaman Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik. Ini dinasti Bani Umayyah. Banyak dicatat ulama dalam buku kisah seorang khalifah, raja, sultan ataupun ketua negara. Namanya Sulaiman bin Abdul Malik. Tengok nanti di Google memang ada ya. Cerita Sulaiman bin Abdul Malik, khalifah, sultan, ketua negara, mampir singgah di Madinah. Dia pejabatnya di Damsyik, Syria. Dia nak pergi umrah, maka menginaplah di Madinah on the way ke Mekah.
Kalau dari Syria nak pergi Mekah mesti lalu di Madinah. Sampai di Madinah, dia tanya orang Madinah. Rakyat Madinah menyambut kedatangan sultan, khalifah. Kemudian ditanyanya, adakah di sini tokoh senior, orang yang disegani, yang belum berjumpa dengan aku, katanya. Oh, ada, kata penduduk Madinah. Ada seorang ulama namanya Abu Hazim. Cakaplah sama Abu Hazim, saya rindukan ulama, katanya. Pemimpin negara rindukan ulama. Cakaplah sama Abu Hazim, tolonglah datang jumpa saya ke sini, saya rindu nak jumpa ulama. Dia tak kenal, tapi dia rindu nak jumpa ulama. Datanglah ulama tadi berjumpa ketua negara. Sekarang sudah berada di depan pemimpin tertinggi, khalifah. Kata khalifah, ma lana nakrahul maut ya Abu Hazim, katanya. Ma lana nakrahul maut ya Abu Hazim. Abu Hazim, namanya Abu Hazim. Nama sebenarnya Salamah bin Dinar, tapi julukannya Abu Hazim. Abu Hazim, kenapa saya ini dan saya rasa orang ramai ini tak siap nak mati, takut nak mati. Oh, pemimpin negara memikirkan mati ya. Subhanallah. Malana nakrahul maut ya Abu Hazim. Kenapa kita ni takut nak mati, tak siap nak mati? Pertanyaan dari hati yang jujur ya. Pertanyaan dari hati yang bersih. Kalau rata-rata mungkin ditanya siap nak mati, tak siap lagi. Kenapa tak siap nak mati? Kata Abu Hazim kepada ulama. Ulama tersohor di Madinah. Ulama tokoh tabi'in terkenal. Tabi'in ini artinya yang jumpa dengan sahabat, tak jumpa dengan Rasulullah ya. Kenapa saya dan orang ramai ini takut nak mati? Kata Sulaiman bin Abdul Malik, khalifah. Abu Hazim cakap dengan jujur. Li'annakum ammartum dunyakum wa kharrabtum akhiratakum fatakrahuna al-intiqal minal umran ilal kharab. Dicakap sama raja, sama khalifah. Khalifah takut nak mati pasal khalifah membangunkan keduniaan. Di mana-mana ada asetnya, ada kekayaannya. Akhirat diruntuh sendiri, katanya. Tentu wajarlah berpindah dari negeri yang dibangun ke negeri yang diruntuh. Nangis khalifah tu. Nangis khalifah di depan ulama. Subhanallah. Kenapa orang sudah takut nak mati? Katanya karena keduniaan dibangun, akhirat diruntuh. Kubur belum dibangun, macam mana nak masuk kubur? Nak membangun kubur, bangunlah tahajud, menangislah di ujung malam, bacalah Quran. Membangun alam kubur. Meruntuh alam kubur senang saja ya. Meruntuh alam kubur semua orang suka. Subhanallah. Akhirnya menangis khalifah di depan pembesar negara, di depan VIP. Kemudian ditanya lagi pertanyaan berikutnya. Apa pertanyaannya? Kaifal qudum 'ala Allah, dicakap. Yang mati menghadap Allah itu macam mana usulnya? Kalau kita mati berpulang ke rahmatullah, itu macam mana sebenarnya kedudukannya? Kata khalifah kepada orang alim, Abu Hazim Al-A'raj. Kata Abu Hazim, manusia itu ada dua. Inilah muhsin dengan musyi. Manusia ini dua, katanya.
si muhsin dengan si musik. Muhsin itu yang bisai, musik itu yang jahat. Ada di sini ya. Manusia itu ada dua kategori saja, kata Abu Hazim kepada khalifah. Ada muhsin yang bisa, yang taat, yang saleh. Ada yang musik, yang jahat, pendosa dan pemaksiat. Kalau muhsin katanya, bila kembali kepada Allah, tidak masalah. Seperti ahli keluarga berpisah dengan keluarganya dalam satu message. Contohnya anak kita antar ke Malaysia belajar, antar ke Jordan, antar ke Mesir, antar kemana untuk belajar. Kemudian dia balik ke negara Brunei Darussalam membawa kejayaan dan kecemerlangan. Tentu disambut dengan gembira. Si muhsin kalau meninggal, dia akan disambut dengan gembira, kata Abu Hazim. Si musik seperti anak yang diantar belajar, kemudian dia main-main. Duit habis, umur habis, apapun tak ada, kosong baliknya. Takut nak balik, malu nak balik. Begitulah kata si Abu Hazim, musik kalau pulang takut. Itu maka takut tadi nak mati, kata Abu Hazim kepada khalifah. Akhirnya khalifah menangis ya. Berikutnya terdinding dari berbagai pintu rahmat. Muslih bertukar dengan mufsid. Muslih itu sama dengan muhsin tadi ya. Mufsid itu perosak, pembinasa. Si muttaqin berganti dengan khainin. Muttaqin itu orang yang bertakwa, khainin itu orang yang pengkhianat. Kemanisan ketaatan bertukar dengan kemanisan kemaksiatan. Inilah di antara resiko pahitnya ya. Jadi solusinya kita kena banyak membaca Sayyidul Istighfar ataupun istighfar lain seperti yang diserukan dalam khutbah Jumat 2 Jumat yang lepas ya. Termasuklah yang cadangkan dalam khutbah Jumat itu penghulu istighfar, Sayyidul Istighfar yang ada di sini. Begitulah. Allahumma anta rabbi, kita baca sama-sama ya. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduk wa ana 'ala 'ahdika wa 'adika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzambi. Faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Jadi kalau wirid, bacalah makna yang tersurat, cobalah selami makna yang tersirat. Mudah-mudahan kehidupan kita ini berubah ya, daripada berat berbuat taat, akhirnya insyaallah ringan dan manis ketaatan itu ya. Yang jauh jadi dekat, yang berat jadi ringan, yang pahit jadi manis. Mudah-mudahan begitulah ya. Allah merahmati kita semua, amin ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina warda'ana ya karim. Allahumma hafaz sultanana wa iyana wal muslimin min kulli su' wa min kulli makruh. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Waktub lana kullal khair biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahirabbil alamin. Amin amin amin. Taqabbalallahu minna wa minkum.